kula nu alhamdulillah kula nu dadi rujukan mereka yang bingung-bingung. Nah itu kan saya butuh referensi. Ternyata kitab tadi ada kitab I'anah, ada kitab Tarsihul Mustafidin. Itu beliau kan sering berseberangan dengan Tarsih biasa. Oh biasa ngeritik mungkin. Wah sekali itu terlalu berat. Umat itu rasa ngono. Kok fiwarototil halak rusak umat itu kayak gampang. Misalnya gini, coba misalnya sampai praktek. Tentu kita hormat sama mukmin, sangat-sangat hormat. Tapi ada kaul-kaul di mukmin yang tidak mungkin kita ikuti dalam konteks Indonesia. Ini saya ulang lagi dalam konteks Indonesia. Misalnya zakat. Zakat itu harus berupa beras, harus berupa. Tapi Abu Hanifah bilang boleh pakai dinar. Macam-macam. Nah, itu kalau syarah relatif stabil karena beliau menangi zaman yang pun rubah macam-macam. Kata beliau malah ngendikan gini, buat dinar anfaulil mustahib. Justru duit itu oke. Kadang wong butuh duit. Ya misalnya zakat amen untuk beras saya. Nanti gue belanja nanti. Pikirnya belanja amen untuk beras. Lo sabsik banget. Ini cerita tahadus bin Nikmat. Saya mulai miskin zaman merantau di Jogja. Itu lagi di rumah. Aku zaman Maret itu urung tahu zakat gak ngambil duit. Saya itu masih menangi. Pertama kuat itu zakat 3 kilo. Kalau benar 3,5 kilo. Ini kurang pas-pasan. Dia 2,5 kilo sembrono numpel oleh. Kalau pertama zakat ya 3 kilo. Saat ini 5 kilo. Itu mesti tak kayak duit. Kalau cek menangi man. Pertama kalau kelar itu sebagai sebuah itu. Terus muda 20. Saat ini minimal 50. Mereka kalau bayang no. Intikal jadi duit itu intikal Hanafi. Kok gak ngergani Imam Syafi'i? Bukan ngergani Imam Syafi'i. Nah ya kalau balen nak tak konversi jadi duit kok gak ngergani Imam Syafi'i. Tapi nak beras tok aku roh wong kadang butuh itu blonjo, beras wis duwe akeh. Beras wis duwe. Niki ada dia kalau Mbah Imam Syafi'i kalau tepanut jenengan tapi realistis. Mergo wong butuh blonjo barang akhire beras harus duwe. Nanti saiki. Alhamdulillah. Jadi cara Abu Hanifah ngerti aku ya oke. Cara Imam Syafi'i versi aku ora anggap cah bali lho. Mungkin apokan konversi duit, dia cara Imam Syafi'i ora oleh. Masalah. Itu berat. Jadi sing oleh dikonversi kamu zakat tijarah, iku oleh dirupokno. Lah nek ora duit repot, misale tijarah paku. Ora paku. Masa apa zakatno? Zakat kudu komale. Mal sing didagangno, kan nek dagang paku. Iya nek terima paku gak terblok. Uang dagang apa? Terblok. Zakat kudu nganggo ain male. Tuwa pikir kok kaya terblok. Iya. Kowe wong mikir. Paku sik lumayan Gus kena digo apa-apa. Terblok. Mulane wong ngaji dadi lah cara kula I'anah dan Tarsih itu menolong. Karena beliau mesti bikin alternatif, bikin apa? Alternatif. Apalagi Tarsih ya itu kan yang ngarang itu 1300 berapa Gus. Ini kok gimana? Perempuan modern 1300 berapa? Wa tasbihatun utai sak tasbihan fi ing dalam Ramadan iku afdhalul wa utama min alfi tasbihatin dibanding 1000 tasbihan fi ghairi ing dalam dene Ramadan. Wali yastaitulan sebab tenanan sapa wong akeh fi ihya ilayalihi ing dalam ngurip-ngurip bengi-bengine Ramadan. Raja ayu sadifu krana arep-arep yen nepaki sapa wong akeh, metuki sapa wong akeh, metuki sing tepakan iku musodafah. Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar. Fa inna ham qasadan Lailatul Qadri khairun wa bi min alfi syahrin dibanding 1000 wulan. Wa ya ta alfi syahrin salasun telu wa samanuna lan 80 apane sanatan taune wa arba'atu asyrin 4 wulan. Berarti 83 tahun 4 bulan iku pas berapa? 1000 bulan. Wa fi hadis Tabrani lan iku tetep dalam hadis Tabrani marfu'an Khalidin rafa'na diangkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna man sa'dami wong zina kang zina sapa man fi ing dalam Ramadan. Aw syariba ngombe sapa man khamran ing arak la'anahu wa. Mongko laknati ing man sapa Allah wa man lan wa fis samawati kang ing boro-boro langit ila misli maring sepadane iki minal khalisani yang ada di tahun kedua. Di wong sing zina ning Ramadan utawa ngombe arak ning Ramadan dilaknati Allah malaikat sampai Ramadan berikutnya. Fa inna man mongko sak temne wong mata kang mati sapa man qabla ayyidika. Sedurunge yen to metu isa peman Ramadan ing Ramadan iku falesat mengko ora ana iku lahu kediman
inda wahi mumbi Allah apa hasanatun kaapian yattaki kang iso jaga apa sapa wong biya kelan hasanah anara sangka neraka jahanam. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing wa fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Fa innal hasanati mongko sak temne pira-pira kaapian itu do'afu. Iku den lipat-lipat napa hasanah fi ing dalam Ramadan mala tu do'afu. Kang ora den lipat napa hasanah fi ma ing dalam perkara siwahu kang saliyane Ramadan. Wa kadzalika lan iku kaya mengkene tadhauf utawa difu perlipatan itu as-sayyi'atu ta pira-pira kaelean. Jadi semua hasanat dilipatkan di Ramadan, tapi efeknya semua sayyi'at juga dilipatkan di Ramadan. Wa kata malan nutupi sapa wa taala auliyahu ing pira-pira waline Allah fima ing dalem perkara benan nasi antarane manusa. Kala yahtakiru supaya ora nyepelekno sapa wong akeh ahadan ing suwiji minhum sanging annas. Wa kayat lubu lan supaya golek sapa wong akeh doa ing doa minhum sanging annas. Roja'a ayyusadifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong alwaliya ing wali. Fala juzu mung ora wenang lisaksen kedhe wong suwiji ayah kira ento nyepelekno sapa ahad. Sapa sakhes ahad dan wong suwiji minan nasi sanging manusa. Li anahu korona sautamne wong layat dri ora ngerti sapa wong rubama huwa. Terkadang utawi ahad dan minan nas iku min auliya. Birrul waliden, tentu kita milih birrul waliden karena itu yang ada hadisnya, misalnya ridho wa fi ridhol waliden. Tok maksiat juga sama. Ada maksiat-maksiat yang secara sorihul hadis itu ceplosnya hadis itu disebut mimma yusabibu suhtawah, sesuatu yang menjadikan Allah itu tidak senang. Misalnya kayak dosa rentenir, dosa menyepelekan orang mukmin, atau dosa menghalang-halangi berjalannya kebenaran. Itu adalah kalimat-kalimat atau dosa-dosa atau perilaku yang Allah jelas ngendikan itu mimma yusabbibu sukhta, sesuatu yang dadekno bencine Allah. Nah, kemudian di luar yang sorry itu, di luar yang jelas-jelas itu ada kemungkinan-kemungkinan yang didhawuhna Sayyidina Umar. Jadi eling-eling ya, jadi yang pokok itu tentu sharihul Quran wal hadis. Itu harus kita ikuti. Jadi ora usah kata manan, memang itu nyata. Saya ulang lagi ya. Nak ono sharihul Quran berarti ora usah ora usah sesuatu yang dianggap disembunyikan kayak ridho wa fi ridhol waliden. Nah, di luar yang sorry itu baru ada tebak-tebakan misteri, misalnya ada orang jadi wali hanya karena tadi misalnya ri ning dalan disingkrehno takut ri tadi mengenai orang muslim. Terus ada beberapa orang yang bahkan ditobati Allah hanya karena minumi anjing. Nah itu yang misteri. Tapi tentu misalnya kok ada pilihan wayahe ngombeni ibu yang kehausan, terus gue spekulasi, wah tak ngombeni asuwe nak untuk ridane pangeran. Nah, itu kebodohan itu, karena memperbandingkan sesuatu yang sorry ya dengan yang misteri. Jadi tetap kita milih yang sorry dulu. Sorry itu yang eksplisit disebut Allah dan Rasul. Begitu juga menyangkut suhtullah. Nah, jadi resiko ngaji kitab-kitab yang berbau tasawuf memang seperti itu. Jadi memang kita tidak boleh terlalu tasawuf dengan makna yang ini ya. Jadi saya ulang lagi, apapun hebatnya Sayyidina Umar itu tetap dawe proporsional. Tadi kata ma itu ya dengan makna di luar yang sorry. Saya ulang lagi, di luar yang sorry. Kalau yang sorry ya kita ikuti ya, jadi tidak semuanya disembunyikan Allah, tapi ada hal-hal sing jelas untuk ridhanya Allah, kayak birrul walidain, mencari ilmu, terus ridho be qada qadar. Terus ada beberapa yang sekarang ridho be qada qadar malah sangat tinggi makomnya, jelas radhiyallahu anhum wa radu anhu. Orang yang ridho terhadap keputusan Allah, Allah akan ridho pada dia. Itu jelas aturannya. Jadi kowe nak ridho be peparingnya Allah, maka Allah akan ridho ke kamu. Itu kan berarti satu taat, yaitu ridho kepada Allah yang dadekno Allah ridho. Itu tidak jenis sing dikatama, yang disimpan atau dirahasiakan. Jadi walhasil pesan saya ngaji ku sing khatam, karena ilmu itu ya
mirip wong ngomong gitu lah. Jadi misalnya ono wong kelaparan, mesti nganggep yang terpenting bagi dia saat itu adalah makan. Kalau ono wong kehausan, yang penting saat itu ya minum. Terus kabeh diomongkan yang terpenting. Jadi kan gong diutang ya sementing ra ditagih kan. Nah, itu kan dene ora iso nalar, jadi apa? Ora iso nalar ono wong kok enake mangan sate iku mergo dene orientasine sementing ora ketemu debt kolektor. Nah, semua akan dikatakan itu paling penting. Tapi tentu semuanya proporsional. Kenapa semua itu? Tapi ketika kita ngomong husnul khotimah, kita akan ngomong yang paling penting itu husnul khotimah. Tapi sebetulnya husnul khotimah sendiri kalau kita ngomong, apa artinya gue kepengen husnul khotimah, kemudian perilaku harian kamu tidak mengawal Islam, gak tau ngitmai Islam, gak tau ngitmai wong tua, sementing orientasinya mau husnul khotimah, itu kan ya keliru juga. Jadi walhasil kalau pesen, semua yang ada di teks-teks kitab-kitab seperti ini KPU proporsional. Jadi katama ya dalam konteks yang katama. Tapi beberapa nyatanya Nabi ngendikan secara ceplos bahwa ridho Allah misalnya firidul walidain. Tidak ada katama-katamanan. Memang ada beberapa resep sangka Nabi ini loh yang menjadikan kamu diridhoi Allah. Misalnya ridhul walidain, ridho Allah firidul walidain, ridho sama kodok qadar, terus mencari ilmu, itu jelas di hadis ridon bima yasna, semua malaikat suka kalau ada orang mencari ilmu. Itu hal-hal yang Allah menjelaskan secara detail, secara sorry, secara ceplos, secara eksplisit bahwa itu semua mahal ridho, sesuatu yang dadekno ridane Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wali juga sama, Allah menyembunyikan walinya di antara manusia supaya orang gampang menghormati semua orang, karena bisa saja dia itu wali, semua orang berpotensi wali, tapi tentu kan ada orang-orang yang jelas rawali, orang ini ketoro, kelakuannya ketoro, terus itu kan ya katama itu ya yang potensi. Itu nak karwane wonge pemabuk, sering menyepelekan Allah dan Rasul, pemene ra salat terus tapi kan iso wae wali. Itu sudah terlalu gawe-gawe cara Jawa itu, karena itu nggak masuk kategori katama tapi jelas. Itu juga wakata mal mauta fil umri, terus ya dan seterusnya. Nah, masalah Lailatul Qadar juga di sini berlebihan. Maksudnya berlebihan itu Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di semua Ramadan. Ya tentu pendapat itu mau proporsional, karena kita tahu di semua teks hadis sahih tetap keyakinan ulama Ramadan untuk Lailatul Qadar itu setelah tanggal 20 sampai 30 asyrul awakhir, nama al-asyrul akhir. Cuma ada orang yang mungkin persyaratannya Allah kue tak kei, tapi syaratnya ibadah ngetuk mulai tanggal 1 ya, tapi tetap saja Lailatul Qadar itu fil asyril awakhir, di 10 terakhir. Tapi tetap soro setare dimulai ibadahnya, maksudnya setar nih ibadah dimulai 1 sampai 20. Tapi nak kue misalnya dua potensi, tapi bisa saja Lailatul Qadar jatuh tanggal 1, yaitu kharqun lil ijma' misalnya, atau kharqun lil muttafaq alaih, atau kharqun di jamaahiril ulama. Kamu berarti balelo atau merusak konsensus ulama sing darani Lailatul Qadar fil asril awakhir. Jadi ngaji itu, karena kita tidak mungkin mengkhorku ya, merubah. Jadi apapun hebatnya kita, misalnya sholat Lailatul Qadar mulai tanggal 1, soalnya Lailatul Qadar tanggal 2, nggak bisa seperti itu. Tetap kita meyakini fil asril awakhir. Ya jadi resiko kita tasawuf memang apa ya, hati-hati ini kadang berlebihan. Kita tetap meyakini sing sorry, ya saya ulang lagi sing sorry, sing ceplos. Misalnya Kanjeng Nabi ngendikan Lailatul Qadar itu fil asril akhir, fil asril awakhir. Imam Syafi'i memilih sing autaruhu sing ganjil. Terus ada ulama yang memang milih 27. Nah sudah, kita ikuti saja seperti itu. Meskipun tentu tadi karena Lailatul Qadar sifatnya pemberian ya, yang mungkin Allah juga punya kualifikasi. Misalnya sing tenanan mulai tanggal 1 dikai, sing mapak langsung tanggal 27 dianggap wong nakalan. Maksudnya kan iso wae, memang aturannya seperti itu apa. Jadi kamane sing ibadah mulai tanggal 1 ibarat orang masak itu ya nyediakno kayu bakar berproses nganti mangan. Nah sing ora proses itu sono mangan terus teko-teko njuk melok
mangan. Nah, itu kira-kira ya pantasnya piye jadi ya itu jadi saya mohon sekali semua teks hadis itu proporsional, karena hadis tidak hanya ini. Misalnya kalau Allah itu menyembunyikan ridhonya, jadi orang tidak akan tahu Allah ridhonya di mana. Yaitu ya keliru kalau kaidah itu umum, karena ada beberapa hal yang disebut Nabi jelas ridho Allah, misalnya firdal walidain itu jelas disebut, ya kita harus ikut bahwa luar biasa proses ridho walidain menjadikan orang tua kita ridho. Wal maqalatul khamisatu tema maqalah sing kelima ngene, qala dawa sapa Utsman radhiyallahu anhu. Innal mu'mina satuna mukmin yang bagi sayukjo apa ayakuna ento ana sapa mukmin iku masian lumaku fi sitati anwa'in ing dalem 6 pira-pira werna. Minal khaufi sanging rasa wedi ning Allah. Ahadua di salah sijine sitah sing harus ditakuti iku ayya khaufa. Ento wedi sapa mukmin mingki balillah sanging sisine Allah. Kita harus takut bahwa Allah bisa saja ya khudain to ngalap sapa Allah min sange mukmin alimana ing iman waqtan nas ing waktu naza. Ini tadi kalau dawe Umar tentang 6 hal yang disembunyikan Allah Ta'ala. Sekarang dawe Utsman, ada 6 hal yang kita harus punya ketakutan lebih. Satu, ketakutan bahwa setiap saat Allah bisa saja ngambil iman kita waqtan nas ing waktu naza, waktu sing meh mate jenenge nasa. Riwayat diriwayat napa ana Ibnu Mas'udin saat temen Ibnu Mas'ud iku doa iku donga sapa Ibnu Mas'ud bihada doa iklan ikhlas doa. Allahumma do Allah inni saat temen ingsun as'alu jalu ingsun ka ing panjenengan imanan ing iman layar tetu kang ora bakal dadi murtad apa iman. Wa na'iman lan ingsun jalu ing nikmat layan fatu kang ora entek apa naim. Wa qurrata ainin lan tenange mripat la tangkoti kang ora putus-putus apa qurratu ainin. Wa murafaqati nabi kalan ngancani nabi panjenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi ing dalam dhuwur-dhuwure swarga khuldi. Ada 6 hal yang orang mukmin harus serius takutnya, yaitu terutama takut diambilnya iman. Ya terutama takut diambilnya iman di waktu meh mati jenenge nazar. Buktinya sahabat sekaliber Ibnu Mas'ud selalu berdoa Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata ainin la tanqati. Jadi tentu kita takut sekali kalau pas dekati mati justru iman kita dicabut. Wasani utai sing kaping pindho iku ayya khofa ingin tawedi sapa wong mingki baril hafadzati sanging sisi malaikat penjaga il katibina tegese sing nulis kabeh li amalil ibadi maring pro ngamale kawula. Ayat tubuh ento padha nulis sapa malaikat alaihi ing atase wong ma ing perkara yaftadi huang dadi keweleh sapa man. Keweleh itu dipermalukan sapa man bi iklan ma yaumil kiamat ing dalam dina kiamat. Yang kedua adalah orang itu takut bahwa malaikat yang menulis amal kita akan menulis sesuatu yang kita akan dipermalukan di hari kiamat. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawa sapa nabi fuduhud dunya utawi kemaluan sining donya utawi dipermalukan ning donya utawa ino ning donya ku ahwanu luwih ringan min fudulil akhirati timbang kemaluan atau rasa malu atau dipermalukan ning akhirat. Rawangi watna hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani anil Fadl sange Fadl qalan munawi ail aru tegese utawi cacat al hasilu kang hasil li nafsi kedua wawaan min kasfil aibi sange kebukae aib fidunya ing dalem dunya bikos ditanasuli kelawan nejo bela diri misale minu sanging wong iku ahwanu iku luwe napa ringan mingkit manihi tinimbang kasimpene aib ila yaumil kiamat itu maka maring dina kiamat. Hatta yang tasiro kesigo gumajdar apa app wa yastahiru lan masyir apa app fil ma'waqifi ing dalam panggonan hisab. Walidalan korona rai kilama wako asmangsane tumiba sapa ba'du sahabat sebagiane sahabat fi zina ing dalam zina. Wa arafalan ngerti sapa ba'du sahabat hadal hadis ing gila hadis aqarra mongko ikrar sapa ba'du sahabat bidzalika lan mongko zina lahu maring Kanjeng Nabi. Liyahudda supaya ngekhat sopa nabihu ing iki ba'da sahabat walam yarjilan orang mencabut sopa ba'da sahabat anil ikrori sang ikrar ma'ataridi semertane oleh mentokno Kanjeng Nabi. Mentokno itu menawarkan Nabi lahu maring ba'da sahabat biruju'i kelawan rujuk mencabut ikrori li ilmihi karena ngertine ba'da sahabat bi anna fadihatahu lan sak temene rasa malune wong fidunya ing dalam dunya bi iqamatil haddi lan dilakonine had iku ahwan iku luwih ringan min fadihatil akhirati timbang malu ning akhirat.
Jadi walhasil kemaluan sing ana ning donya, rasa malu dipermalukan ning donya iku luwih ringan timbang nanti kita dipermalukan ning mahsyar di depan umum. Jadi misalnya mau kaya ya contoh paling gampang tadi, kowe hasud mbek wong ning dunya iso mbok sembunyikan, nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong soleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama iki. Terus kowe hasud mbok arep-arep jatuhe, lha nanti dipermalukan di hari nopo? Kiamat. Itu lebih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari nopo? Kiamat. Wasali sute sing kaping 3 iku aya khofa ento wedi sapa wong mingki bali setane sanging sisi setan. Ayub tilain to batalo sapa setan amal ing amale wong ai sholihat sing amal saleh. Amal saleh yang kita lakukan lama puluhan tahun. Ya mau misalnya ke ngurmat yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar ketika lupa kamu terus kowe getun karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa balas jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulai orang-orang wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu ya angel kandanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan karena tadi sebetulnya ingin sebar mulang ya wes mulang, karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur, engkau akhirnya terus kena gak dituruti, seakan-akan wong ngaji ini mbak aku kok gak nuruti aku, sehingga banyak orang alim yang milih cuek itu, yang ditetir kenal ya kenal, yang ndak itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas, ben tidak selalu mengatur-ngatur. Kena ngatur-ngatur ujung-ujungnya khadun nafsi. Khadun nafsi bisa membatalkan amalnya dia, mulangnya itu tadi. Karena masyhur banyak orang alim yang nggak mau ditemuin muridnya, bahkan Sufyan Ats-Tsauri itu masyhur itu. Yang boleh sowan saya harus yang nggak pernah ngaji saya, yang boleh ketemu saya yang tidak ada urusan ngaji dengan saya, karena takutnya tadi misalnya ada orang alim ngajar 10 tahun sama orang itu, terus orang itu jadi orang kaya raya sukses. Kadang-kadang kan manusia ingin sesuatu karena gak dituruti, ngundat tak ulang kok gak loyal gitu. Itu jadi terus banyak ulama yang milih cuek is ditetir ketemu raya wis. Ya tapi ada saja ulama yang nganggo syariat, justru dikumpul lo ben ada ikatan sampai alumni, ikatan sampai macam-macam. Ya tapi itu ijtihadnya orang macam-macam. Nah, yang jelas pastikan bahwa semua itu tidak hazun nafsi, tidak karena keinginan itu. Itu memang berat, aturan-aturan menjaga ikhlas itu berat. Yang jelas saya pastikan, nah ono wong gawe perkumpulan grup alumni ngaji itu alumni apa saja, asal ndak nafsu gak apa-apa. Tapi kalau kira-kira itu nafsu ya tidak usah diteruskan, karena nanti takutnya barang yang kita lakoni, misalnya kayak kulo jenengan kan ngaji Jalalain nama, saya tentu suka nggak kenal kalau nuruti, karena itu lebih aman secara ikhlas. Tapi kalau terlalu begitu nanti takutnya nggak ada silaturahim, nggak ada penguatan agama Allah, karena nggak ada muasalah, nggak ada sambung menyambung. Itu kan setan itu kan di sisi muasalah ya kamu diganggu, karena nanti bisa memanajemen, kalau tidak tersinggung itu juga setan. Tapi kalau terlalu tertutup memutuskan diri, mungkin selamat ikhlas karena tidak berharap dari mereka. Tapi resikonya ada beberapa santri kita yang nggak pede ngiyai karena nggak sambung dengan kiainya, atau nggak pede ngiyai karena nggak kenal kiai indukannya, karena takoi hukum raiso dan ilmu pas-pasan. Itu kan repot, dan itu harus dikelola secara ikhlas. Saya punya sekian santri yang di Papua, di mana-mana. Kalau nggak sambung saya nggak berani, takutnya kalau ada pertanyaan hukum dia tidak bisa jawab. Ada orang-orang yang sebaiknya kita tidak sambung karena tipikalnya memang nggak suka sambung. Mungkin dia wataknya pemalu atau wataknya tertutup, kita kan tidak pernah tahu watak. Ya kalau masalahnya putus ya putus, tapi jangan putus hubungan hati. Tapi dia tipikalnya orang yang nggak suka kumpul. Orang Jawa itu isinan. Karena orang itu kan macam-macam. Yang penting semuanya jangan karena hafsun nafsi. Itu eleng-elengnya. Terus makanya Sufyan Ats-Tsauri masyhur, soalnya muridnya itu moh tenan. Karena dia takut kemudian menuntut haknya sebagai guru. Nah, korek sab'ah yang terkenal Sayyid Hamzah Az-Zayyad itu dia pernah ada orang sowan, ya Hamzah saya ini punya utang banyak, tolong bilang sama Muhyiddin jenengan yang kaya supaya mensyafaati saya. Jawab Hamzah,
Saya minta air putih sama santri saya aja nggak pernah. Menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah. Karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri, dan itu menjadikan amal dunia. Itu orang dulu itu macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan istihad. Yang penting pastikan diri kamu tidak ada hadzun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu, itu jangan. Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya dari Imam Ghazali ya tidak semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, tidak semua ulama kayak Sufyan As-Tsauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Kira kuwabe umat mbok anggap aset. Akhir rombongan umroh spiro umat sak menagi terus dihitung ngene. Terus kan ya terus repot, semuanya diasetkan, semuanya diasetkan. Itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia, tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama, karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah, kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nak cara kula paling gampang ya wis alami wae, alami nak sing ditakdir Allah kenal ben kenal ora ya wis penting wis buan ngono kabeh. Ya sudah, darhum sudah sementing tadi ikhlas. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Semuanya semua itu tidak hadzun nafsi. Yang jelas paling parah itu Sufyan As-Tsauri, masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur neng Arab itu kan sumurnya ya mesti ini rapati jeru sumur. Kemudian padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top. Siapa yang nggak kenal Sufyan As-Tsauri? Setiap ada yang menolong, kamu pernah ngaji saya, ya pernah. Siapa sih yang kawasan sini yang nggak pernah ngaji jenengan? Semuanya mau ditolong. Mereka khawatir nolongnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya nomor itu yang pinter ya, rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong bedui sing ora tau ngaji, mergo ditulung sapa ora gelem. Akhirnya wong bedui ya rada jakali, iku lho wong kecemplung sumur tulu bedui rono. Kamu ngaji ya, ambek kowe ora kenal ngaji opo. Aja terus gelem ditulung mbek bedui. Mergo ora tau apa. Berarti wong iku nulung mbek ikhlas, mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan As-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi. Tahu ngaji sampai segitunya. Itu paling ekstrim dalam bab itu tuh Sufyan As-Tsauri. Tapi wongnya keramat. Hamzah Az-Zayyad itu termasuk korek sabah, dengan diantara kuro sabah ada namanya Hamzah itu ya keramat. Kiai bahkan manajemen santri ini serang arah keramat. Ya, tapi yo rapopo tapi serapati keramat. Ya karena tadi apa ya, tetap lama-lama itu jadi hadzun nafsi. Misalnya kiai ini di biro umroh, terus anak buahnya santri ini juga umroh lewat travel ya rodok piye terus tamangannya ra enak. Tapi ya tidak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga. Karuan kiai ini di biro kok daftar biro dia, kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sopo, sing karuan ra kelar umroh itu malah selamat. Sing diri apa nih bocah ra kena orang ngono manfaatnya lah kemana ya, tapi memang jangan berlebihan karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain, kita ya kedosan karena nyugana wong nopo fasik. Tapi ketika kamu bikin terus sampai tomak neng santri-santrimu sendiri juga bisa fasik karena terlalu memanajemen santri. Ya, itu memang hidup itu gak gampang. Tapi yang jelas yang nggak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh tidak bikin, alasannya juga ikhlas, kemudian yang bikin wong fasik. Akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong nopo fasik karena mereka bisa bisnis secara baik. Tapi nak sing melakukan untuk orang soleh kan ya bagus karena yang labanya untuk orang soleh, kemudian manfaat untuk pondok, untuk umat. Yang jelas gak gampang lah, ngelola kebaikan gak gampang. Tapi semua itu bil ilmi, harus ada ilmunya. Mungkin suatu saat aku ikut biro umroh. Pertama sing umroh kue ceblok nang Pakistan penting. Pakistan mending India, atau Temangsa nang Singapura. Barang wis komplain. Lagi terlantar gini komplain, kue terlantar ning pasar Barno. Tuh kok ning kono Pulau Karimun ta, Pulau Nyamuk.
Gus lah umroh kok tok kene penebusan dosa sik lagi nang Mekah. Nah, nak gelem ya tak gawe saiki. Nah, gak kok puluh nyamuk sik apa. Beristighfar cokoti nyamuk dosa milang. Nak kita irung ilang ya terusno engko terus lagi. Kulon paling wedi nggih manajemen angel ngaji itu angel, tapi siapapun itu anut umumnya ulama. Setahu saya guru-guru kita ku ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi nak santri blonjo ning liyane ya sakake kiaimu. Tapi kalau terlalu berharap ya sakake santri itu kan enggak gampang memanajemen itu. Begitu juga umroh ya gitu, haji ya gitu semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan nggak apa-apa, nggak kenal sahabat. Karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri gitu. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang nggak hadir ditanyakan, yang nggak kelihatan ditanyakan. Ada yang nggak ditanyakan karena tadi tipikal orang itu macam-macam. Ada yang suka ditanya, ada yang suka enggak. Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ono sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai. Saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omong. Malah bingung lho kiai ini maksudnya ku piye sowan mau mlungker tok terus. Ah ono sing sowan niku saking ramae menomong ngerti kiai ini ra keduman ngomong. Jenenge wong akeh, ora? Wong akeh. Sing barno semacam-macam dunya. Malah ngel-ngel wong semua terus piye dia ini bukan piye. Dikandani ora roh maksude ku piye. Ditakoki yo keselen takok. Mau jawab sitok wae. Angking sopan. Warafi uta kang kami papa tu ayat khofain tawti sapa wong mungki bali malakil mauti sanging sisi malakatul mauti. Ayat khoten to ngalap sapa wong ing wong ayak fida tegese jupuk sapa wong ruhahu. Yak fida tegese jupuk sapa malakul mauti ruhahu ing nyawane wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalam lali anillahi ta'ala sing Allah ta'ala bahtatan kelan dadaan efujatan tegese dadaan min wairi taqaddumi sababil mauti saking tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujuk-ujuk malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Nah nek ape mati loro sik yo ana hikmahe supaya iso siap. Siap, tapi aja terus loro dunia muntek gue ngobat terus mati. Aduh sih gak sopan ya, wah gak sopan. Dunia loro nganti dunia entek lagi mati suwung ora bakat. Aduh ora bakat apian. Mbok yo aja manak mati ae ora usah ngentekno dunia sik sake anakmu lho. Kadang wong kan akeh loro piye ngentekno dunia bariku tetep mati. Cara kula iku kurang beretika niku sake anake. Aja geman ngono maksude saake kan anak apa? Jadi donga Gusti nak badhe njenengan pejai nggih monggo mumpung niki kula pun siap wis mati ya nganggo dunya sak kadare aja dintekno sik tetep mati. Sampai wong tuane bingung to jenenge anake bingung bojomu bingung piye ndak kok tetep mati. Jebule dendam nih. Dendam daripada marisi anak mendingan tak gawe dhewe wae. Wah gak sopan ya. Ini rasa tahlili kelakuan ini ngono. Wal khamisu te sing kelima iku ngene khofu tegese wedi sapa wong iki bali dunya sangi sisi dunya. Mata iya tegese papai sedunya wasinatiha lan ya tegese papai sedunya ayakhtar. Yen to kebujuk sapa wong. Minane kebujuk ayat ma'inna tegese ngrasa nyaman sapa wong biar kelan dunya. Kamu setiap punya dunia itu merasa nyaman dengan dunia itu, sehingga kalau dunia itu nggak ada kamu tersiksa. Itu ya repot. Kayak zaman awak dhewe rong sugih iku duwe dhuwit 1000 ngopi ya wis seneng. Barang wis sugih nek di tabungan 1 juta 2 juta nggak nyaman. Terus akhirnya kita nyamannya dengan materi. Dhisik lunga iku ya wong mayeme nggo jimat, saiki nek nggo ATM nggo HP wis gak nyaman. Wis saiki lunga jimatem karek ning omah tetep lunga, tapi nek ATM karek utawa HP-mu karek balik. Aduh repot. Yes ngono macam-macam. Yes rapopo zaman akhir, tapi kita tetap belajar secara ilmu. Napa belajar secara bisa lu mau Jakarta ya nyaman-nyaman ae. Sebayangno nak terlantar ya turune masjid. Saiki gak nak gak di hubungan WA wong Jakarta ora nyaman. Mergo kepengin nyaman di Jakarta, mergo kancane akeh.
sono yang saiki ruwet. Jane ora usah bayang ngono. Kula kecelok wong alim termasuk tokoh. Kula lunga ning ndi ora tau ngubungi wong setempat wis. Anut kula biasa teng terminal Surabaya suwi bisira liwat santai. Kabeh kawulane pangeran ketemu wis ribet, ketemu dagang asongan di kawulane pangeran kabeh umat Nabi wis ora ribet. Ditulung wong sugih iku bolak-balik diterno. Ala wong awam bolak-balik. Soale urip ora usah di manajemen ben ngono. Ning donya mesti 8 menit kok ribet. Jadi uripem iku umure donya mulai digawe nganti kiamat iku dinisbatno akhirat ana sing ngitung 8 menit. Iku mulai pertama donya digawe nganti dina kiamat. Iku dinisbatno selawase akhirat mok 8 menit. Pemenang umur mok 50 tahun iku 0000 sekian. Nek ngono kok ben dihormati wong ben dijujul wae ora penggawean ben. Tapi kalau kamu nggak suka dicucuk orang, nggak suka dihormati, itu juga buruk juga kalau berlebihan, karena kamu tidak ingin umat punya adab, punya etika. Tapi kalau kamu ingin umat punya etika juga berlebihan, karena jangan-jangan itu nafsu kamu ingin dihormati. Nggak gampang, ngelola itu semua nggak gampang. Saya juga nggak suka orang sufi yang berlebihan, nggak suka dihormati, nggak bisa salami template, nggak suka di. Khawatirnya nanti mendidik umat tidak punya etika, tidak punya aturan. Tahu hanya guru. Tapi kalau kamu itu berharap itu berlebihan, jangan-jangan karena nafsu kamu yang ingin dihormati. Maka kita harus seimbang. Kita juga suka umat itu sopan, karena itu menjadi umat berperadaban. Kalau berperadaban maka lebih mudah menjaga Islam. Tapi kalau kamu manfaatkan sebagai bagian jatah nafsu kamu itu pasti kamu disalahkan Allah juga. Karena tradisi umat menghormati, kamu manage supaya menguntungkan diri kamu, itu nafsu. Makanya itu ngelola itu tidak gampang. Tapi kalau kamu suka, aku gak senang dihormati orang, kemudian orang gak punya etika, itu juga disalahkan Allah karena menciptakan umat tanpa apa? Etika. Ya sudah, makanya itu hebatnya Nabi. Nabi itu kadang dihormati duka, tapi kadang ada orang tidak hormat ya duka, karena enggak masyhur kan Nabi kalau beliau liwat kok sahabat berdiri, beliau ngendikan, kamu jangan memperlakukan saya kayak raja-raja ajam, biasa saja, gak usah berlebihan. Tapi ketika ada orang nggak punya etika, Nabi juga duka, karena Nabi diutus liutamima makarimal akhlak. Tapi semua itu nggak ada nafsu. Itu hebatnya Nabi Muhammad SAW. Semua itu ditata. Sekarang kita di santri medit itu rasa senang. Mereka itu didikan yang nggak baik. Tapi misalnya kau berharap santri kulo mau dengan makna ngekei kue, itu ya babnya ditomak. Napa babnya di? Tapi kalau membiarkan santri medit, kamu tidak tarbiyah. Medit adalah sifat yang dibenci Rasulullah, dan kamu membiarkan orang itu medit. Ya itu kita harus punya tadi ilmu lagi-lagi yang bisa mengelola itu semua apa? Ilmu. Wasa disutai kang kaping 6 kaya khofayan dawet disapa wong mingki balil ahli. Saking sisi keluarga wal iyali lan anak putu. Wa hum utawi al ahlu wal iyali kuman wong yang munu kang rumat sapa wong hum ing wong akeh. Dikatakan keluarga, orang harus kamu rumat. Kamu harus punya ketakutan juga sama anak-anak kita, sama keluarga kita. Ayyash dakhila ingin to dadi sibuk sapa wong bihim mok kelawan ngurus keluarga. Soale kowe dhe anak wae perainan, jaluk perainan, bojo blonjo mbok urusi terus kapan kowe eling pangeran. Tapi misalnya kira tau ngurusi blas malah kowe udah nggak problem. Nah itu kan kita harus bisa ngelola itu. Misalnya kita jadi kiai, anak atau bocah liburan, nanti pasti dianggap gara-gara bapak mulang saya tidak pernah dijak hiburan. Akhirnya anak trauma jadi kiai, mereka reputasi kiai itu ora tau nopo hiburan. Tapi kalau kamu selalu liburan, ngaji kapan jadi kiai? Nah, itu kan gak gampang ngelola itu. Tapi kalau ngaji terus sampai anak merambut jalan-jalan, nanti lama-lama anak kamu cara berdua ngaji itu problem. Mulai kudu seimbang mesti hai anak-anak dolanan dituruti, hai bojomu nek metro mulai bosen mbek kowe ya turuti. Gue lagi mangkel, turuti ben mulai. Ora aku suwan ketemu mboke cerewet juga balik meneh. Dadi sing ngono. Lane donga di mertua cerewet ben bojomu ora kerasan ning omah. Susah lho di mertua apian, karena kadang anak ini lebih nyaman dengan ibunya timbang sama suaminya. Dadi ana santri takok, Gus di mertua apian niku enak ta ora? Mbah karek kowe, ternyata jawab ra enak Gus. Kok iso? Dekne kuwi sapian, kancaku wis sapian. Tapi wong tuane mertuane luwih apian. Jika anake tetap nyaman ning omah timbang mbek bojone. Akhire ndonga ya Allah mertuaku muga ora apian.
Ternyata baru kayak rapian itu anak itu nyaman mbek bojone. Mergo ning omah luwih ganas. Penak ndi mertua apian apa rapian aja. Bahaya mertua apian. Maksudnya mau terus bojomu nyaman ning omah. Ning omah iso wis dikai sarapan, dikai uang jalan, wis semua aja. Ning gono mangane ra jelas, sarapane ra jelas. Akhire minggat. Tapi nak wong tuane iki cerewet juga. Anake teko. Wis omah kok mulai. Ngono anut bojomu. Kan alhamdulillah. Isin cerita kanca kula. Terus kedua iku dekne didonga elek. Ini kisah nyata. Dekne tahu mantu tunggal itu sewayang mertuane. Wong kanca kula akrab. Sewayang. Padahal bocah iku ora tau duwe dhuwit. Kanca kula niku ora disenengi rezeki. Ketok ora di hubungan baik sama malaikat Mikail. Wis jenenge rezeki gak seneng. Jenenge di dhuwit tak kei. Jalan wong roh dik ini ora kepengin ngekeki. Kulo ngekeki dik ini maksud asline ora kepengin mergo wis ngerti nak Mikael gak pati berkenan umum. Tapi sering tak kei dhuwit. Dungane ku elek ra karuan. Dia pertama ra tau donga. Suwe-suwe iku dia adik ayu, adik IP-ne ku ayu, dirabi wong sugih. Oh tamat dene riwayat. Kok mertuane terus wayang mbek mantu sing anyar. Mantu anyar ngajekno mertuane ngumprono ndek niku akhire mertuane iku ya Allah bodoh kula Gusti di mertua di mantu melarat saiki bodoh di mantu sugih ngenes langsung lara. Jadi diantara kadang ono masalah itu kita tidak pernah ngira ya mau pas mantu tunggal gak di rival terus boleh ono mantu pendak jebule iki luwe prospek iku ya mahjubno wong akeh. Jadi tidak semua kebaikan mendatangkan berkah ya. Padahal mantu sing anyar ya wong apik. Ya wong apik dene sugih mertuane diumrohno terus dikai dhuwit kan ya apik. Tapi iki terus ngenes terus. Mahjub terus dan ke problem mana terus. Ya gimana di mertua apian apa ora? Apian resikonya bojo kamu lebih nyaman kalau pulang. Wis ben ngono kersane pangeran wis anut bagiane pangeran wis iku tampa napa. Yang jelas keluarga itu jangan menyibukkan kamu ang zikrillah sange eling Allah Ta'ala wa anto'ati lan sange to'at ning Allah. Wal maqalatu sadisati wa analien karma wa aja anahu qol man desapane wong jamaah ngumpul sapa man sitata khisolen 6 hal. Lam yadak mongko ora ninggal sapa man lam yatruk mongko tegese ora ninggal sapa man di jannati maring swarga matloban ing golekan mesti golekan. Dia tidak meninggalkan sesuatu yang menjadikan dia perlu nyari surga wala anari mahruman. Lan ora sangin rokok mahruban enggon melayu. Jadi gampangane orang yang melakukan 6 hal ini dia sudah gak perlu nyari-nyari cara masuk surga dan gak perlu nyari-nyari cara menghindar dari neraka. Artinya dia sudah memenuhi kualifikasi untuk masuk surga. Hadis citatu tege utai 6 iku mafatihul jannati iku kuncine swarga wa maghaliqun nari lan dadekno gemboke neraka. Jadi kalau kamu melakukan 6 hal ini berarti kowe untuk kunci untuk masuk surga dan minangka kowe wis ngunci neraka. Jadi neraka ora ana dalan kanggo kowe, mergo semuanya terkunci. Awaluha, makanya ini hebat Ibnu Hajar Al-Asqalani yang Sayyidina Umar cerita semuanya misteri. Ridane Allah misteri, sukhtuwa misteri. Dan dawuh Sayyidina Ali ada 6 hal sing dadekno kowe iku mesti mlebu swarga. Nak mbok lakoni neraka ketutup. Jadi pas neraka liwat, kowe pas liwat tuh neraka ditutup. Swarga dibuka. Jadi kabeh mlebu ra iso nerakane ditutup. Aku jogeman lewat pas neraka buka, paham ya? Tak warai trike, oh jogeman lewat pas neraka. Nah pas kelewat itu kita bukaan kabeh, bahaya, kenapa? Bahaya. Ya jadi kudu duwe mafatihul jannah wa maghaliqun nar, mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Jadi kita duwe kunci go buka swarga, ya duwe carane ngunci, nutup neraka. Jadi kan mesti liwat neraka Mas. Rumang samu swarga gak liwat neraka sih, iku bahaya nak bukaan iku. Bahaya. Ya kena kok. Siji ya jelas ya mafatihul jannah wa maghaliqun nar dawuh Sidina Ali. Awaluha utawi kawitane iki kabeh sitah iku arafallah. Ngerti sapa wong Allah taala, ngerti bi annahu mlane ngaji. Kelan satemene Allah khaliqu sing gawe ndekne wa raziquhu lan sumaringi rezeki ndekne wa mukhihi lan sing uripno ndekne wa mumitu lan sematene. Kita harus ma'rifatullah bahwa Allah itu zat yang super bagi kita. Karena dia pencipta kita, dia pemberi rezeki kita, yang menghidupi kita. Oh, ta'alluq dengan Allah luar biasa. Setiap saat kita ingat bahwa zat terpenting dalam hidup kita adalah Allah.
Cara meneling duit ATM eling opo iku. Eling apa? Iku pertama kunci sing dadekno swarga kebuka, neraka ketutup. Jadi nanti jalur yang kamu lewati neraka ketutup. Swarga kebuka. Jadi pas kowe mlaku saya nak mendela ora ngara ceblok wong ketutup. Tapi nak bukaan wah resiko you know? Sause roh pangeran fa atoa mengkono ati sapa wong hu ing Allah fa wa faqahu mengko nyocoki sapa wong hu ing Allah fi awamirihi dan boro-boro perintah Allah. Wes kenal Allah dengan semestinya kemudian mentaati Allah. Nomor loro wa arafalan kenal sapa wong asyetona ing setan. Ngerti bi anahu lan sak temene setan aduhu musuhe wong fa asahu mengko durakani sapa wong ing setan ay khalafa. Tegese nyulayani sapa wong amrohu ing perintah setan. Dia kenal setan kemudian menjauhi setan. Ora kenal malah terus akrab iku gak. Wa arafalan kenal sapa wong al akhirata ing akhirat bi anahu lan sak temene akhirat darul baqa omah keabadian fatolabah. Mongko golek sapa wong hak ing akhirat bistidati zati kelan nyediakno sangu lah maring akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong adunya ing donya bi ana lan satene donya faniatun rusak. Wa ana lan satene donya darul mamarri mu omah guliwatan tok. Mengerti nak donya mau liwatan tok farofado mongko buang sapa wong hak ing donya ay tarokatik buang sapa wong hak ing donya. Walam yakhut lan ora ngalap sapa wong minat ing donya illa bi qadri zati kecuali kelan kadar sangune wong lil akhirati krana akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong al haqqa ing hak ay shawab sing bener minal ahkami sing pro hukum fattaba amoko anut sapa wong hu ing hak wa amilahu lan nglakoni sapa wong hu ing hak ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan. Wa arafalan ngerti sapa wong al batil lan barang batil ghaira sahihi tese barang ora bener fastana bau moko ngerti sapa wong hu ing batil walam ya'malu lan ora ngamalno sapa wong hu ing batil. Ya iku tekeli ya punya 6 hal sing dadekno swarga dibuka neraka tutup mun niku kudu yakin anul yakin. Kula lah nggih kepingine kula supaya pas liwat tuh pas tutup. Ya cukuman iki liwat pas apa? Misale bukaan ya sing terbang ae dadi gak ngliwati ruwet nang ngliwati wis ruwet. Wal maqalatu safiatu te makalah kang kaping 7 iku kala dawuh sapa aliyun karma wajah iku ngene. Kala aliyun karma wajah wa finus khotin wa kala Umar radhiyallahu anhu. Iki kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Seorang itu konsensusnya sahabat. Meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali, tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus. An-ni'amu te pira-pira nikmat ya azamu hati tegese gede-gedene nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Siji al-islamu Islam. Nikmat terbesar kita itu Islam. Dan ini harus kita tanamkan sehingga ning dunya ora dipangkat ra di dunya biasa wae asal duwe napa Islam. Wal Qur'anu lan di Qur'an. Wong kudu dihafalan Qur'an. Wa duha wa yasin apa saja. Paling tidak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Cukuman wong ra dihafalan Qur'an. Misalnya kaya kula sebagai wong alim misalnya. Iku kampanye ilmu, giling-gilingan nak Qur'an itu ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Utawi Allah iku zat sing mulang Quran. Terus kita iku mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat, ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nyifatine iku allamal Quran. Wong sing mulang Quran, zat sing mulang Quran. Lan kuwi seneng mulang tafsir usen. Ben wong ngerti Quran. Meskipun kita tahu kita ya potensi salah. Tapi kan lumayan. Nah, gue potensi bener, salah terus, itu ora oleh mulang, nah itu bahaya, kan? Sing bener itu bener potensi, salah, kok salah terus, kadang bener, wah itu ya perkara, nah itu. Enggak, yang penting gue mesti dawe ijazah ulama-ulama di sini. Misalnya rapal Quran kabeh, apal ayat kursi, ayat kursi itu semua Quran itu ditulis ning Lauh Mahfuz, kecuali ayat kursi, dawe Nabi. Khusus ayat kursi aku jupuk min kanzil arsy. Jadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran itu ning dokumen umum gitu teng Lauh Mahfuz, tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy. Kok gudange napa? Arsirnya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya, "Lugus bukankah semua itu dawai Allah?" Ya betul semua dawai Allah. Tapi tetap ada dawai Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, yaitu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri. Tentu
spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma tobalakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan nggak mungkin setingkat. Ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hak wayo. Nah, tentu beda. Tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamu. Tapi tentu beda. Dokumen ayat kursi tentu nggak sama dengan dokumen ayat fakihu ma tobalakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsi. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapalo ayat kursi. Kan ora lucu misalnya wiridan yang tahlilan fakihu ma tobalakum minan nisa terus lucu kok. Tahlilan kok ngono ku piye ngono. Aneh-aneh, gue mikir tuh, senangnya buat antoh. Masa ayat Quran kok beda-beda, goblok kandhanane angel, udah. Jadi kayaknya gue wis ngaji balik bayi. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Nah ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Nah, ayat tentang kowe ya wakulu wasrobu kon mangan ngono. Nah misalnya terus tahlil terus wakulu wasrobu. Ya lucu deh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis gue rame-rame dunya apa? Gue rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh setan setruk tenan. Paham itu. Mulai setane tangin. Ah tenang ya Rafa. Waduh. Serempet ya jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Quran spesial tapi tradisi ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamullah. Tapi gue nak ngingkari itu ya keliru. Wong dohire Kanjeng Nabi ya ada ayat yang dipuji sundul langit kayak ayat kursi itu. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari kanzil arsi katanya, dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Jadi nabi begitu bangga senang nabi mau ayat kursi sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya semua umatnya dilatih ayat kursi dan itu memang spesial. Coba saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora benda tahlilan ono sing order mboten niku wah apa-apa mosok eling pangeran nek benda apa ono aneh-aneh. Oh tahlil kok dikritik yo keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi yo mbok kritik. Tapi ora dikritik yo perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le dul nah eling yo eling ngono cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus nek ono undangan mboten mboten. Lah eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Ngene ben ono sing tetep kritik, ben seimbang dunia ku ben seimbang. Apa? Balance kono sing kritik. Kalau bolak-balik ketemu sing kritik tahlil, ya sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya, Mas. Sing ngono iku ya ana dalil, sing hasud nyoal ya ana dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku nek dalile to ora. Ya ndak ada, ya harus menengahi sebenarnya ketemu pangeran. Sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah yang jelas nek sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kita tahu eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Regara bocah kok eling iya, eling pangerane kok beda napa? Nah, misalnya kayak kundangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Tapi nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan ora usah debat saiki, nggak apa. Cocokan. Tapi nak cocokan mbak aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning ijane mahsyar aku ning swarga. Ketemu ning swarga nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya, jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku njen spesial tenan. Kula niku mboten saged ilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo teman suku pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedana Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan.
kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kita ini sebagai orang tuh punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lu kan maca ayat kursi sempurna. Bejani Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah lara bakat wali. Teke wis elek. Waduh, dimaterekno. Kasih hati apa nak maca ayat kursi? Kasih hati mbahmu. Jimat ya senengan. Ya seneng. Maksudku, tapi mbok gedhingi teman-teman jura oleh menjadi rezeki dia kadal jimat kebi. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Ratus pura ora apa-apa, kelakuan kok ngono kuwi. Ya terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja, dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro neng rumah sakit itu, oksigennya larangin. Padahal kue nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut pun. Punya akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis sauri-urimu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Ya ora apa-apa tapi. Kalau seneng guyon kiai ini, hanya nerawon wong pinter guyon kaya kiai. Wis, kalau ini nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga Lek Lukman, sing ngisi Habib Umar Mutahar, semua nanggu. Jadi guyonane neng kiai ora, wis kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai dhewe maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonan Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Semua spesial. Ini seneng kalau niku. Bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to.
Jadi kalau nung di grup kata lah, kiai sing seneng guyon, sing sering. Mereka kalau khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Man kalau seneng, nono kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat, itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon, supaya orang enggak uraan ya bagus. Wah sementing ikhlas, wah syaratnya kabeh itu sementing ikhlas itu dah ikhlas. Ya aku tuh spesial ikhlasmu, ikhlas biasa lah, kelas-kelas terilah sementing apa? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wong ku kaget kabeh. Mereka pikirane wong mesti berhenti. Kok ternyata. Mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebut lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Kamari iso turu. Lan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, pe turun. Kan dia maca lesane jati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja, nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal, dibikinlah metode tahlil maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Hanya ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Semua ya bodoh ini, rapaham, mbak ngantuk, bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan zaman bila di kesembilo yang bener, wes takok provokator. Yang jelas latih mau ikut terus. Jadi Allah pirsa nak macamu orang boleh berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Ini apa tahu hati? Benda apa? Tahlil. Yang pengiran kok ngenteni apa? Allah, itu tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah kok ora karu-karuan. Wong nek bakat wali kok teke wis elek. Jate wis keliru terus. Masih wong khusyuk lah, ora bakat wali, khusyuk tok tapi wis ruwet, uripe ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yash'indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok orang tuanya, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali main yang dunia ini pengiran diperhatikan Allah Ta'ala, karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kajian Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah, aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suci law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi mulai kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladhi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus tak terus itu waladhi akhrajal ladzina kafaru min waladhi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim min diyarihim li awalil hasyr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum tak terus serang rapal. Wakhiru ya itu tadi terakhir apa? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah
Khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima wasya kursiyus samawati wal ardh, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Terus wala yaudu hifdzuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dobe pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN lho, kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun, kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Dia gak tahu mikir ngono, jen rawali yo. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Ngono utek sing andek wali-wali itu teke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek di dhuwit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono kok urip ngono. Habis ben urip banyak wae apa? Mati rame-rame apa? Dunia narano ku ya sepi tenan. Gak ada wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda tiber, gua paham yang mulai, apa yang mulai. Gak takut ibu curi para mau kaji. Mau Gus Pak nerang nopo delok rekamane. Ada dong. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpolo malah tambah keliru kabeh. Kulo nu paling asline paling ra cocok ngaji disimpul lho uteke beda kok nyimpul wae terus piye. Tapi dilarang piye niate ya seneng tapi didukung mesti keliru wong nyimpul wae keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kok nunggu rame-rame apa. Nduk. Kulo kadang mikir ya Allah. Lah saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok kok Bantul tok iku wae bengkel. Wong nggih srengenge iku langsung bener terus. Nek wong bosan dikei bengi ben ra ketemu srengenge digenti bulan nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis turu. Damu bojo lah laudan selali. Sekarang wis segampang iku ngatur dunia wis segampang itu. Paham ya? Dadi enak lah pokoke urip wis enak, pokoke kabeh ana pangeran wis enak. Wala yautu khifruhuma wa huwal alil azim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan nang pangeran. Lah maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik, ora hafal. Buta men. Wis hafal lose wis darah di pitalas penting ke hafal ayat kursi sik. Hafal? Ndak. Ya kayak apal sih terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kaya kula misale bid'ah ora bener, mergo ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas e. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan enggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat waqulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama delok teng kene itkon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu enggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya waqulu wasrobu, tentu kualitas fadhilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalam wah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco ngape turu woco di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis didol. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya kayak hikmah akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Senang supaya berpikir positif bae. Wah, berarti si doma Islam bukti nopo ana ayat kursi. Lho kula beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ana ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ana daging celeng, tetep nulung.
Ya ini jujur man, kalau niku tetap asobia karena nak neng perjalanan sing gak jelas serlor kidule raro daerah kok marung ono ayat kursi paling ndak kan orang ini punya etika kira-kira ora bakal apa jualan daging babi lah misalnya ya tetap bantu lah tetap umpamanya terus dikeingon sholat senajan terus misalnya mbok sholat ora ya ora perlu ya aja seudon ngono bisa anggap ae mosok masang ayat kursi kok ya sih gitu kan lumayan ada perangkat yang itu akhirnya bakule payu ayat kursi ini sing di rumah ya payu promosi nek iki lami sing blonjo ya nyaman wis padha enake lah ayat kursi ini sing ngenes mergo tinggo ya tapi ya ndak lah nak niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri pulang seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya Allah ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Jadi kalau bayangkan berapa turu jadi senengnya wow Gusti nak kulo turu itu langit bumi gak masalah. Bayangkan nak pangeran sing turu sistem itu hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan tak bala tak khuduru sinatu walan. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangkan misalnya pas dungo sing bodongani turu. Kan kacau, makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khuduhu sinatu walanam Allah ratau ngantuk ya betul nanti akhirnya sewenang kita sewenang banget oleh pangeran dengan sifat-sifat seperti itu akhirnya raditu billahi nabwa rabba wa bil islami dina al-islamu siji islam al-quranul lan quran Muhammadun Rasulullah wa yang bagiran saya celana ketika kita anak kuliah untuk mengucap kita fikul yaumin raditu billahi nabwa rabba wa bil islami dina raditu ridho ingsun billahi lan rabban sebagai pangeran aku ridho banget seneng banget Allah sing dadi pangeran muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan nanti pangeran terus turu terus ngantuk nak mangan lemes kan pusing apapun hebatnya Nabi Isa misalnya pangeran yo pusing kadang pas sare dungani tenan boleh pas apa sare ribet tapi kita di pangeran sing la tak khuduhu sinatu wala nama bil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil qur'ani hukman wa imam dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imamu panu terus nikmat mau biro Islam Quran Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat Difaul makarih tegese ora. Kalau kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kae ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul. Ambek go nasoiful ibad bariku kenalan ke grup wis rame dunya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, sepenting tambah kena. Amit-amit tenan wis ben ngono rame-rame apa dunya. Wasitro lan ketutup sangka celo esatrul uyub. Dalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar lho kara-karuan. Dalah ya rapati konang. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling wal ghina lan semuge anin nas, termasuk nikmat itu orang enggak tergantung orang lah fi umur dunia yang dalam urusan dunia. Tapi urusan akhirat kowe ra iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas itu mana nih urusan dunia, urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gue oleh beragama berpikir sendiri, oleh agama itu riwayat gue oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, oleh kudu nganggo sanad sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum itu. Saya tidak perlu sholat, Allah kan tidak butuh ibadah kita, ngapain kita sholat? Mbahmu sing wong ngerti nak Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nak Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Nah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nah Allah ora tau butuh bocah kok goblok ora karuan. Nah itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya kita ndak. Kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah Allah ora masalah wis nyediakno neraka. Ya jadi
orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunia. Nah, urusan akhirat kata butuh sanad ya, wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun, terus ya sedang lain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita, sampai carane bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin apa ada dauni amillahi wa ifdali fi kulli nafsin wa nafatin wiswa. Kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nek turun niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nak ape sare napa qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal khalasi. Terus-terusan itu wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa wong turu ra iso-iso apa jenenge kelibakan. Ini Imam Syafi'i masuk barang kelibakan kok kowe. Serepet. Santri ya. Apa mana nih? Surat Islami itu betul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Jadi wa mata kolabtulan ora tau molak-malik ingsun. Maksudnya cara umum lho, cara bahasa kasar iku kelibakan. Fi naumi ing dalam turu ingsun wa fi sinati lan ing dalam ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Dadi wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di situ itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nazuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saya kira orang semadzab Syafi'i kayak kue waduh turu raiso gelibakan mari rong mangan. Akhirnya mau mangan sih barang mangan warak rokokan lego terus ngorok turu ya Allah karim ya urip ya Allah. Jadi misalnya raiso turu pikiran pertama mari kurang mangan warak rokokan saler terus apa turu ngorok wah karim setan min hawalika kanan kiri setan pak. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se bariku angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza badila terus bismika Allahumma ahya bismika amun terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa iku donga turu ora ngarapal donga iku yakin wis kowe muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah ke isin ya dongane turu iku sing terkenal loh, donga turu mbek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya bismika. Mereka ana kiai kota, Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz itu doa tidur. Karena kalau ngaji mana cara orang kiai donga turu mbek ngaji ku padha kowe. Aku wis kal. Maksude ku piye kok donga turu mbek ngaji padha? Jebule nak ngaji turu. Ana kena ngaji dengan apa bismika Allahumma ya bismika terus ngaji faslon wis tok ndi-ndi. Serepet. Sing rame-rame. Jute do urip apa? Wal afiatul lan afiat itifaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sae-saesamu supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin ya walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Kena makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge wis dengan kadar yang klasem lah sampai iso. Lah ana makome para wali ya asyaddu banget seneng. Mau apa turu nak orang mau ayat kursi gak lego paham. Cukup mau ayat kursi bedak tahli. Mengenai aku seneng, sing ngritik aku seneng. Ben rame itu ben seru. Sing ngritik ya muka-muka apal tahlil. Jadi ngritik itu fair, apa apal terus ngritik.
Mun tahlil sing musolli Abdullah salat ala sate meneng kabeh wis. Iku menate sing kritik sing melok ora apal. Pokoke cucu nih filun. Susah es. Iya tuh kalau musolli Abdullah salati ala sate makhluqatika. Nuri sudah saya Mas. Nuri sudah terus. Oh, iku sing guri wis mau ora filun. Ada sing ramai ini tok. Kiai apal, profesi ini apal. Karena yang desa modelnya permanen, bagian tahlil yo, tahlil terus, bagian dongo yo. Jadi sehingga kiai dongo kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap. Lo akeh lo kiai ngalim kon pemikir tahlil yo mikir, mergo wah datang daerah kulo kiai ngalim bar kon mbek tahlil terus mau maca lelel wedok. Wah niki sempun niki pun tak takoi kena apa? Kapal. Dene rapal urutane iku rapal. Iku kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Kapok ngene. Nah kula tetep apal tapi singkat ae. Iku ngono sing luwih ahli to. Sing guru wis Sengguri kacau meneng, tahlil dening kiai iki sengguri sampai wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil. Suwi aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sengguri jabe, wah suwi. Aduh. Nah, berdua dening Gus Wados wah cepet mesti Gus Wados. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae timbang donga gurung. Sengguri mesti gremeng, ana wong gak terkenal dengan isu iki dicing wis sengguri. Waduh apa? Sawe. Muga pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mane sing kritik ku keben ben balance, ben seimbang. Cuma kalau suwun sing kritik ya kudu ngergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane lewat kalimat thoi. Karena itu cara ya. Coba nak wis kenal yo aja waca bendak tahlil, ape turu yo diwaca ning omah yo diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Engko waca ngarep bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu riwat. Memang aku setan. Ala perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca gue banter-banter ngomong arep bojomu pas liwat pas apa auzubillah minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anan sing sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibna adam ya anak adam tafarruh tenanono sira li ibadah tafarruh fokus farrohi fokus tafarruh fokus sira tapi mosok ki iku namane fokus apa iku namane apa tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebai ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge kowe atimu kebai eling aku mesti atimu ku sugih wa amlak lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki wis aku iku eling aku tenanan mesti hatimu tak gawe hati sing cukup lan rezekimu tak cukupi ya ibna adam la tabat aja ngeduh sira an lisane ingsun kowe aja geman adoh kok aku kaya apa apike pangeran zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita kowe kok aja adoh kok aku wis sing parek aku mergo kae nak adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebai ingsun kalbaka fakron kowe nak adoh kok aku mesti kowe fikir ini sudah sampai gue yo fikir hati, fikir dunia. Mergo ada kau pengen, wong ada kau pengen si almla kalbaka fakron. Wa amla ulan ngebaying sunyade kaing tangan loro sira sukulan ing sibuk. Akhire wis ada pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe. Mergo ada saking pangeran. Ruang riwayat hadis sebab Tabrani Imam Tabrani wal Hakim. Falam mato antu fi thamani asyrata wa sannaftu kitab qadaya sahaba wa tabi'in
Terus sannaftu tarikh fil Madinah inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kuntu aktubuhu fil layalil mukmirah. Terus beliau saking kepingine tabarruk mbek Rasulullah niku setiap ngarang niku momentumnya nyari supaya dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ketika harus ngerasani orang, jadi kadang ngerasani wong juga penting. Karena ilmu itu harus dikontrol, nggak boleh semua orang bilang qala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bisa hoax, bisa mencatut, bisa menjual. Nak muni kultu kan gak mandi, menurut saya kan gak mandi. Tapi kalau menurut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kan mandi. Jadi potensi pencatut itu banyak, sehingga dibutuhkan koreksi dalam ilmu hadis, disebut al-jarhu wa ta'dil, disebut al-jarhu wa ta'dil. Harus ada kualifikasi rawi. Nah, kualifikasi rawi itu dilihat dari siapa. Beliau harus mengkonfirmasi mbek tanggane, mbek kancane. Kadang ning jaba ketok sabar, ketok ramah, juga nak nang omah kereng ora karuan. Nah, itu harus dikonfirmasi. Akhirnya singkat cerita Imam Bukhari itu dalam banyak hal kadang kedah ngrasani tiyang. Akhirnya diprotes. Jenengan ku kiai kok tukang ngrasani wong, kira-kira gitu kata basa Jawa niku. Wong kiai kok ngrasani orang. Terus beliau ngendikan innama rawaina dzalika riwayatan walam naqulhu min inti anfusina. Semua itu terkonfirmasi karena tonggo-tonggone konco-koncone bilang seperti itu, tapi tidak pendapat saya. Jadi gamane misalnya kula di konco Zaid, jare konco-koncone nak utang ora tau nyaur gitu. Maka ini sudah saya diskualifikasi. Takdis, tidak boleh jadi rawi hadis nak utang ora nyaur gitu. Tapi orang maksudnya ranyaur mampu, nah mampu alhamdulillah jadi wajib. Mana sampai nak kepengen diutang orang wajib bayar, bungo kere sak kere ini. Ini ijazah nih. Ini ku dijamin langsung buatan apa? Wajib. Monggo nak kepengen jajal. Kopi itu. Wah sembrono tenan iki. Monggo nak sing kepengen diutang buatan wajib napa? Nyaur niku kedah kere sak kere nanti buatan wajib nopo nyaur mengke nggih buatan wajib haji, buatan wajib zakat, statusnya langsung mustahik. Nggih monggo nak kepengen jajal, nggih kula terusaken nggih. Terus orang dulu itu biasa ngerasani tiyang nggak cocok, tapi kalau ketemu itu ya hormat. Karena ngerasani ini bentuk loyalitas sama ahadits Rasulullah supaya tidak diriwayatkan dari orang-orang yang tidak adil. Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Tapi dia secara pribadi nggak ada masalah karena setiap orang selain Nabi tentu punya salah, nggak masalah. Kita hormat orang yang punya utang nggak bisa nyaur nggak masalah. Tapi ya sudah dirawi hadis untuk kang bodoh ini. Nanti kalau ini qala Rasulullah sing utangi ku utangnya ra nyaur kok qala Rasulullah. Sing cameh iku Kanjeng Nabi. Ya orang dulu itu bisa melakukan seperti itu bisa. Makanya ya ini agak unik. Ya jadi ini cerita-cerita sing dialami napa Imam sinten Bukhari. Saya atau orang kaya atau sing donatur. Iku duka. Beliau menghentikan la yasauni an akhussa bis sama'i qauman duna qaumin. Saya tidak bisa, ini semuanya umatnya Nabi, kemudian saya hanya ngajar 1-2 orang hanya karena dia anak pejabat atau orang tertentu, tidak bisa. Kalau kamu mau ngaji, ikut ngaji umum. Terus jenengan ini misalnya so salam damlek tengkulo satu sulto, sebelum ragilem yang ngaji umum. Gak salam damlek ya Allah, gak ngaji ya Allah. Sementara ojo terus pepeh bayar, ngaji ini khusus, ojo nunggu iyo. Dan sepinter kelotok umatnya Nabi ini giok-giok kabeh. Mboten purun, Imam Bukhari mboten purun. Terus la yasauni niki kula waca iki. Padahal niki anake raja. Ana Khalid bin Ahmad Khalifah Ibnu Thahir sa'alahu ayaqdura manzilahu fa yaqra at-tarikh ala aulati famtana min dzalik. Wa qala la yasauni an akhussa bis sama qauman duna qaumin. Jadi intinya Imam Bukhari akhirnya mboten apa? Kersa. Lalu niki cerita keramat-keramatipun Imam Bukhari. Imam Bukhari ini selain kualifikasi hadis sesuai al-jarh wa ta'dil, itu setiap hadis ini disolati. Beliau adus sholat 2 rakaat memanfaatkan perangkat rohani.
Jadi beliau kualifikatif ya, al-jarh wa ta'dil ini rawi layak. Misalnya ada orang soleh khusyuk nang masjid terus. Biasanya problem wong soleh ora tau ngaji iki mboten purun. Iki soleh tok paling nang masjid pelarian. Iku kan kathah tiyang wiridan di masjid takok kok betah di masjid. Nek ning omah mesti ngamuk ning ngene mboten. Malah pengurus-pengurus takmir masjid ya ali. Nak cerita kula niku sakniku wadah Gus, tiyang teng masjid ku suwi-suwi. Jadi melayu nang masjid itu perkarane kudu ngising nang omahe WC-ne elek nang masjid apik. Lha bar dhuwur turu, ditakoki takmir kok turu ning kene nang omah ana kipas angin ning kene ana kipas angin. Niki mboten suudzon, suul yakin kathah sing ngoten niku. Dadi ini mun sak dhuwure suudzon. Wong kula Imam Bukhari wae salah ra Allah. Engko sepuro pengenan. Tapi itu cerita. Makanya Imam Bukhari ngendikan ono wong adil tapi ora tak jaluki riwayat. Mergo tidak diketahui dia yujalisu ahlal ilm sami dengan madzhabnya Imam Malik. Karena ilmu itu butuh dikonfrontasi, butuh misalnya Nabi ngendikan ini kok duhire tanafi beniki dahure kok ta'arud. Itu kalau ahli ilmi ngerti duduk perkaranya. Karena itu ilmu itu begitu juga Imam Malik seperti itu. Nah, singkat cerita Imam Bukhari itu pede meriwayatkan hadis setelah banyak orang mimpi Rasulullah itu liwat ditututi Imam Bukhari itu fawwah ma akhta'a qudamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus delamaan yang pernah diinjak Rasulullah niku mau ti'at qudami Rasulullah sing nanti diinjak qudami napa Rasulullah itu Imam Bukhari persis di situ. Akhirnya ulama tahu itu maknanya betapa persisnya beliau ketika meriwayatkan hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada lagi orang mimpi ini tentang kitab Fathul Bari. Imam Bukhari itu betul khirbah itu semacam peso kecil. Yazubu anhu itu kalau ada orang melukai Nabi, dia yang bela-belain supaya orang itu tidak bisa melukai Nabi. Dan itu ditakwil oleh ulama bahwa beliau yang nanti akan mensortir al-ahadis al-mawdu'ah, dibuang semua, nggak boleh dinisbatkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kemana itu jasa-jasanya pun Imam Bukhari. Terus ketika beliau mau kapundut, ini kan bukan kesuwan, ini kesapang pun berde nyanyi, apa nasib itu terjemahannya nyanyi, anak-anak. Nah kabut jenengan terjemahannya nyanyi, nah ya aman buatan terjemahannya tetap nasib. Sholawatan ya. Nah aku sapang nyanyi pentawadu sederhana bahasanya rasa sok suci biasa wae. Jadi nak Muhammad bin Yahya ya Amang ini qasidah terjemahannya sholawat. Aku sapang terus nyanyi ngaji lagu. Insya Allah barokah tawadu ini apik lah. Terus Imam Bukhari ketika mau kapundhut itu tertib sekali. Saya banyak membuktikan baik secara bacaan maupun nyata. Orang-orang soleh itu kalau mau kapundhut itu tertib. Mulanya sampai nak kapundhut itu selonang-selonang. Nak mati itu sing tertib, sing rapi lah, tertata. Kalau cerita sedikit, bapak kula niku selawat sini tiap tahun milik kula teng Jogja. Itu betul pernah memamitkan saya sama ketua tempat kerja kula. Itu bapak tidak tengken kula Jumadil Ula niku. Saya tak pamit mau mbek kancamu, guru-gurumu, kanca-kanca kowe mulai ngenteni aku. Terus bapak rejep kapundhut. Bangun juga gitu saya menyaksikan sendiri mau kapundhut itu uang dititipkan ke Subak. Dia nak balik no, nak aku orang balik sebagai dulur-dulur. Beliau di pesawat mendikannya ke Yasin. Tenang Gusin, aku tahlili. Ternyata di Mekah kapundhut. Ini contoh-contoh kapundhut yang tertib, beretika dan berperadaban. Nah Imam Ghazali luwih marah malih, parah kramate bukan parah masalahnya. Mbok potong dari geger. Niku badhe kapundhut itu tuku kafan piyambak. Tuku kafan. Terus konco-konco yang perjalanan 3 hari karena dulu nggak ada pesawat. Orang WA. Itu diundang. Tolong dirangkas nih gonku ya. Ketika beliau kapundhut itu orang yang perjalanan 3 hari nggak ada yang terlambat. Ditakoi kenapa kamu nggak terlambat? Saya sudah diundang 3 hari yang lalu. Ini tuku kafan terus. Dan itu pada subuh sholat terus. Ya mbak cara Jawa agak selonjor terus adik itu celok ali ya bil kafnya aku jebuk kafanku terus diambung terus beliau ngendikan ala ridho bil intikal ila malikil mulki pun kula ridho pindah teng alami jenengan Gusti maksudnya kapundhut
Ya terus kabundut. Jadi adiknya ora ribet tuku kafan, ribet tuku. Saiki ya ono persiapan tapi gaya-gayaan untuk kuburane wis digawe. Terus gaya mergo larang kawasane iku elit. Ini buatan keramat nih sembrono nih. Lah Imam Bukhari yang ngoten badhe kapundhut tuh wali-wali angkatan beliau itu dipeni. Desane piyambake jenenge Khortanka, napa bacane Khortanak mboten ngerti. Wae kawasan Uzbek karena itu ejaan Soviet. Sauni-unimu lho waca Khortanka, cek Khortanak, cek apa ngono lho. Semua sing penting coba waca dumaan karena tulisannya kok sik. Niku wali-wali ngipi ketemu Rasulullah teng pagar desa, teng pojok, teng pintu gerbang. Wali-wali tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau di sini?" Antaziru Muhammad bin Ismail. Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Apa tak jak bareng. Terus wali-wali ini tangi krungu kabar Imam Bukhari kabundut. Nama beliau kan Muhammad bin Ismail. Jadi akhirnya wali-wali ngerti. Jadi ya jadi kabundut itu gini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau wajah kita wajah Arabe, gua nak buatan paham gini amin. Bukan si antai mawon sampean. Kalau ini mumpung jadi wong soleh, berkodera akan kersane Habib Bidin. Ya kadang soleh, kadang ora, arah soleh ya istighfar, gampang urusan mbek pangeran itu gampang. Ribet urusan mbek manusa. Terus juk sepuro itu kadang gremeng ya. Tapi ora usah kaget, ya kayak manusa kalah apik mbek pangeran. Pangeran itu ghafur kok manusa kok ghafur kita ya ora lah biasa wae ngoten. Gampang urusan mbek pangeran yo. Ya cara kaidah fikih kan ngoten. Haqqullah mabniun alal musamaha. Urusan mbek pangeran itu gampang. Urusan mbek manusa ruwet gitu. Sing dawuh ya ali wis. Niku fakta apa pengalaman itu? Pengalaman apa fakta? Pengalaman. Ini kalau kalau oleh ahli di ahli al-habsi ini. Ini buatan nanti perkembangan mulai ini mbak kula ya ora jelas ya. Ini kalau wajah ya. Akhbarana Muhammad bin Makki sami'tu Abdul Wahid bin Adam at-Tawasis yaqul ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi wa ma'ahu jama'atun min ashabihi wa huwa waqifun fi mawdi'in fasallamtu alaihi faradda alaihi assalam faqultu ma wuqufuka huna ya Rasulullah qala antaziru Muhammad bin Ismail falamma kana ba'da ayamin balaghani mautuh fanadhartu fa idzan huwa qad mata fi sa'ah allati ra'aitu fiha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Monggo ya nak badhe kapundhut sing tertib ya. Habib Ali bin Utsman kabari Habib Bidin ya Ali Al-Habsi ya Muhammad kondo-kondo sik dadi saged takziah. Dadi niki mboten niki ditiru nggih monggo, mboten nggih sae kersane mboten nyaingi Imam Bukhari. Mana kula kadang salah yo istighfar, tapi kadang-kadang yo biasa. Nah aku bener terus ora koyo Imam Bukhari, dadi ben salah sithik-sithik ora ben salah yo tetep salah, sementing gelem istighfar, gelem nak menawa dadi tawadhuke kita semua. Yang jelas niku kula suwun kitab ini kitab barokah karena para habaib, para wali semuanya pakai kitab napa? Bukhari. Wau sing didawaken teng dungane Habib Abu Bakar Segaf Kutub Gresik bahwa ya Allah kita mendengar hadis-hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dan semuanya mengarahkan kita tambah mahabbah kita li taatika untuk taat kepada jenengan. Saya beri contoh satu ya, betapa hebatnya Rasulullah SAW untuk menjaga kenyamanan kita dengan Allah Ta'ala. Misalnya Sayyidul Istighfar yang tadi baru dibaca. Saya berkali-kali bilang mbek wong khusuk-khusuk sing berlebihan. Nah istighfar nangis koyo-koyo nasi pendekne mau dosotok. Sale bar delok wong wedok ning pertolon nangis ora barbar. Oke itu bagus karena eling maksiate. Tapi seakan-akan sifati Allah yang ngasih dia maksiat dan hubungannya dengan Allah hanya ditakdir maksiat. Padahal Allah tadi ngasih dia sholat subuh, ngasih dia sholat duhur, ketemu habaib hormat, ketemu kiai hormat. Reputasi Allah yang baik ini tidak dihitung. Si dihitung salah ini. Jika terus dia akhirnya sumpah, nak keterusan itu akhirnya rondo, sama nanti terus nolak pokoknya. Tapi kalau Nabi ngajari kita tidak seperti itu. Sayyidul Istighfar diantara kata-katanya tetap Abu ulaka bi'ni'matika aliyah. Gusti apapun kulo niki makili kita loh ya, tidak makili kanjeng Nabi. Tentu kalimat itu dari Rasulullah. Tapi anggap saja yang baca kita. Ini penting dalam ilmu hadis. Ya Allah apapun salah saya, wau kulo teng terminal teng napa delok itu oke niku salah Gusti. Tapi kulo ditakdir gak nganti zina. Kanggo wong biasa-biasa ngene iki ora nganti zina ku top.
Tapi aja terus delok terus iki cerita ae. Dadi delok istighfar tapi ra nganti zina alhamdulillah. Bar delok tok ya istighfar tapi ra takok nomere iku alhamdulillah. Ora moto terus dikeloni ning kamar. Alhamdulillah. Artinya ada sisi nikmat lah. Wong rai pas-pasan wae kok saleh ngono kan top lho. Ora top delok top ra nganti terus lho. Dan Quran membenarkan model ngono iku, maksudnya membenarkan dimaklumi. Dimaklumi iku artinya yo kelas-kelas ngono iku ayate intastanibu kabaira ma tunhauna anhu nukafir ankum sayatikum. Wis kelasé lagi ngono. Tapi maksud saya, kowe kudu eling sisi abu ulaka bi ni'matika alayya. Ya Allah kula delok kok ora zina ya ora takok nomor. Alhamdulillah Gusti jenengan tesih ngreksa kula. Tapi kok terus wa abu bi dzambi, tapi apa Gusti kula delok bareng nggih sepuro Gusti. Jadi artinya betapa Rasulullah itu ketika mengajari kita istighfar itu juga bersamaan dengan itu ikrar bahwa nikmat Allah aktsar wa aktsar, bahwa sisi nikmat Allah itu jauh lebih besar. Makanya di Quran itu tidak ada hanya perintah istighfar, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, tetap ada bihamdi rabbik. Apapun kita ini masih masya Allah. Nah, barokahnya hadis-hadis seperti itu, belum hadis solusi. Rasulullah bukan nate dosa, tapi selalu ngasih solusi dosa. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Berarti wong wedok wayu sawangane kok dosa, golek rondo sing elek tuwek kei dhuwit. Mbah, wau kula badhe maksiat niki kafaroe. Engko amen didongakno kaya corona. Muga-muga panjang apa? Artinya itu mboten iki mboten, mungkin nak kula salah benci koreksi Habib Ali. Tapi bapak mun terlambat dadi sungkan mesti. Jadi niki cerita, jadi malah ikrar Habib Abu Bakar Sekaf, dawu-dawu Nabi itu menginspirasi kita. Belum masalah adamul kunuti wal yasi. Semua orang Islam seluruh dunia itu nggak ada yang putus asa, meskipun ahlul ma'asi, ahlul kabair. Barokai hadis riwayat syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kalau kita tidak dengar hadis syafaat, wong sing tahu dosa langsung fatalistik, sing tahu salah tahu fatalistik, sak dunia ora ono sing wani iman. Perkara nek kabeh gak ada salah. Tapi barokai syafaati Rasulullah sing diriwayatkan al-kutubus sittah, sing diriwayatkan kitab-kitab sing muktabar. Akhirnya wong wani iman. Senajan to salah wani iman. Engko arep-arep syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sing ra maca Bukhari soal tiap pidato sholawat salam kunjuk kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang kita tenggo syafaate teng dina sing diarep-arep hubungane mbek Nabi dhewe jarang maca sholawat, penting nenggo syafaat. Wes ngono lah, sing penting ku ndadekno iman diwujudis syafaat. Wong niku terakhirin tentang Islam Mi'raj. Ngono kata-kata mungkin Gus Apang nyanyine mari sediluk mungkin. Nah, niki kitab Fathul Bari tentang Mi'raj ini kan tesih Isra Mi'raj. Dados nabi ya manusa, kadang-kadang ya rondok cara boleh dibahasakan itu rondok ra ikhlas. Dibahasano hasud kok kasaran ora pati ikhlas. Tapi orang ikhlasnya nabi niku barokah. Riyen kita tahu pertama wajib sholat itu 50. Nabi Ibrahim di langit ke-6 kila 7. Kalau ora roh persise urutane mergo riwayate beda-beda ono semene 6 ono semene 7. Mengko ya ora roh dhewe pokoke nek 6 ya gitu. Coba entah kula. Akhirnya Nabi Ibrahim jenenge capek. Apa mat diceluk mengajen bae. Dikan sholat 50 rakaat. Mangkel Nabi Ibrahim suara biasa bantah. Bareng tok Nabi Musa bantah. Apa mat 50? Dene asline bantah iku ora kok perkara piye. Asline gak krana sakake kita mboten. Rodok ngeprekno lah cara Jawa. Piye mat 50? Umatku sing gagah-gagah ra kuat temen umatem. Dadi asline iki yo rasake kita. Mulane kula rapati dutan jasa asline di bab ini karena asline iku terusane inna ummataka la tutiku dzalik. Umatmu ora kuat. Bani Israel umatku sing gantengan gagah-gagah ra kuat temen umatmu. Padahal kita ya nyatane ra kuat tenan, tapi alhamdulillah. Singkat cerita terus rodok terjadi debat kecil. Kanjeng Nabi karena ahsanan nasi khalqau wa khuluqa. Nurut mawon. Matur yang pangeran Gusti khafif anni. Sampai pangeran disudo 5 berarti itu sebinen. Matur nang Nabi Musa iki abot papat iki. Njaluk ringanan nah. Sampai akhirnya ping 9.
Ping 9 berarti 5 ping 9 kalong pinten? 45. Ini saat jadi Nabi Musa saya 5 lah cek jaluk nih keringanan. Waduh anak sido. Ini pun rasidono wajib sholat. Tapi pertanyaannya lah, apa ada merah jebule ratuk apa kan gitu. Itu jasanya Nabi Musa. Baru kayak protes nih, seket jadi minten gangsa. Tapi itu sisi Nabi Musa. Tapi kalau ini cerita tentang riwayat ini tentang Fathul Bari, kalau wajah mawon. Ketika Nabi Musa di langit ketiga atau keempat, bukan dilangkai kanjeng Nabi. Dilangkai itu nangis. Nangis itu nangis, ya nangis protes. Ditakoi oleh malaikat Jibril, kenapa kayak nangis? Grutu itu gak adil guys. Cahwini ngangkai makomku. Grutu. Akhirnya kanjeng Nabi takok, niku sinten? Iku Musa. Nembe nopo? Ya nembe grutu. Sing digrutoni sinten? Pangeran. Lah terus pangeran gak piye-piye, gak wis biasa aja. Mboten niku mboten gawe-gawe. Nek ora percaya sampean waca dhewe kitabe. Kok eja sithik-sithik. Terus lah kena apa? Ya mergo sampean luwih enom tapi nglangkai makome, rada ora trimo. Makane tabayun kan cara saiki tabayun dikonfirmasi. Kula waca mon Arabe, mungkin nek sing ra ngandel nggih ben ngandel, nek sing ra ngandel nggih ben goblok, wong tak wacana kok ora ngandel. Dari ahli. Kalau macam mau Arabe, ini top tenan nih, Isra Mi'raj tenan nih. Teng kitab kula halaman 613 juz itu. Jadi sampean sakit ngecek malih. Misalnya itu halaman nggih. Apa ya? Bab ya, babnya ya, di bab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki jelas sampean jarang maca ini. Apa ora tahu? Jarang ora tahu parah deh. Parah gak nate. Ini kanca kula mulai alit ini teng sarang. Jadi kula niku de kanca Habib Zain, kanca mulai alit. Alhamdulillah nganti tuwa ora ono perkembangan ya tetep kanca maksudnya. Ya sudah jadi kiai, nak masalah materi itu tambah juga ya. Umat ya tambah akeh, tapi hubungan akrabnya tetep sepawancet. Berketemu ya pikirane ngopi, rokok. Nah kula sana perkembangan ya gak rokok ya termasuk. Tapi kalau cara fatwane Mbak Nafek salah. Rokok cara kowe apa gak? Misalnya ke darani haram, kue sing salah. Nindingan barang haram dobong. Aduh, larang. Mboten nate menang. Ini seksine niki. Nah, kula debat mbek Mbak Nafek. Lah iya rokok itu haram, mulane dobong. Kowe nek rokok sitok terus mbok yakini haram, rak berarti jek ana terus barang haram. Tapi nek tak rokok kan tak ilangi. Berarti aku ngilangi haram. Mbah atau menang panjenengan. Ya ya, mana apa? Nah, kalau skala tua menurut mawon. Ini alhamdulillah niki majelis kalau senang sangat ditunggoni para habaib sagedera akan kersane Habibiddin. Kalau orang rasa paling bener dikongkon mawon. Tapi kelirune insyaallah orang nganti 1%, 0, sekian persen pantes-pantes sih. Ya kudu dilihat kudu ngono. Kalau mawas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi Musa ya, kesalib Nabi Muhammad SAW ini ku nangis. Terus lam azunna ahadan yurfa'u alaiya. Saya itu tidak pernah mengira ada orang diangkat meninggi saya. Gak terima lah. Terus mergo napa? Yas'umu banu Israil anni akramu 'ala Allah. Umatku kadung yakin nak saya ini yang terbaik kok dilangkai wong piye. Kayak kula misale sedarani wong alim alamah terus jebule keliru kalah mbek amang kan yo isin. Tapi bagi amang puture Nabi mboten isin kula ra kalah mboten isin. Wis mboten yakin mboten isin. Tapi isin kalah ora apa-apa. Tapi ini kan jaga imet kan. Misalnya kula tengkeling terus ali terus Wono di konco ya Bidin ini cerita lucu tenan, ini kisah nyata. Jenenge Kiai Izzuddin Buntet itu top-top kiai di era itu. Dia santri ini tiang Cirebon asli Jakarta. Jenenge Budi. Ini konco ini tak sebut jenenge wong cerita lucu. Dia itu bangga dengan kiainya karena orang Jakarta. Ini mergo anggere kiai Kiai Izzuddin ku nyucuk. Bangga deh, mergo kiai ini ora ono sing ngalahno. Waduh kiai sak kawasan kono iku nyucuk. Suatu saat ana pengajian ngaturi Mbah Mun, Mbah Maimun Zubair. Kiai Izzuddin nanti mondok sarang. Bareng ngoten Mbah Mun Kiai Izzuddin nyucuk. Niku bocah niku teng tingkat 2. Aduh kiai ku keok. Enggak terima.
Karena dia ngukur menang kalah ini pakai nyucuk. Mulane kula tak biasakno nak mbek wong sepuh nyucuk, mbek ben tawadhu. Kuwatirku nak ono wis ben santri kula aduh Gus Baki apa sakit kok sementing tawadhu. Yo akhirnya cah niki niku badhe niku pamit wae mondok teng sarang. Karena dia tidak ingin punya kiai yang nyucuk. Olehnya aduh kiaiku niku kiai dia diceritani guyu ra barbar. Yus dia aku kalah. Lagi Nabi Musa itu ya nabi ya manusia. Barang Nabi Muhammad melangkai makome, ya Allah lam azunna anna hadan yurfa'u alaiya. Gua sampean maca yurfa'u bo yarfa'u semboleh. Sauni-unimu lah. Sementara aja yurafi'u aja yarfa'u. Sauni-unimu lah. Enak ya apa diangkat sak dhuwurku apa ya sampean maca mila wae. Bebas ya. Apa ya nama maca yurfa'u. Yurfa'u. Wedi nek mergo arepe wong akeh. Sakake kula maksudnya nak. Akhirnya terus ditanya sama malaikat Jibril, kenapa kira-kira kan? Wahum yaskumu banu Israila anni akramu ala Allah wa hadza akramu ala Allah minni. Ini urusan nama umatku wis yakin saya ini nabi terbaik. Masalah kan joro image. Kalau wong elek pacaran terus kancane luwih ganteng kan ya mriyang kan. Mulane kabeh iku anggere pacaran mesti ngajak kancane sing luwih elek. Nah, pengalaman masalah kan kaya ustad nang kiai apa kiai ning desa-desa mau ngajak kancane sing luwih alim masalah ya golek bendera wis ora apa-apa lah kira-kira kula termasuk ndek nyali ngaji ngajak ya aman medal ngalim kula termasuk kiai ndek nyali pun walau kana hadza wahda hana aliyya maksudnya nak aku kalah mbek Nabi Muhammad gak apa-apa lah secara pribadi aku kalah gak apa-apa oke pancen iki sing dipilih aku kalah gak apa-apa walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah lho nak antar ketua kalah aku ora masalah oke lho tekan sak umatku yo kalah dadi gak trimo dadi wong ra trimo iku yo oleh sithik-sithik tapi Nabi Musa wae ora trimo terus walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah jadi sampean-sampean iki itu orang yang digugat Nabi Musa. Monggo di Fatihai kersane mboten gugat. Jadi nak pas kalah be Nabi Muhammad itu mohon ikhlas ya, tapi barang kalah be antar umat kalah niku tak terima. Walakin ma'ahu ummatu wa hum afdhalul umam indallah. Dan iki sing lucu qala Jibril hadza Musa wa ma yu'atibu kanjeng Nabi tangkel wa ma yu'atibu terus sing di gumami sapa sing digremi sapa qala yu'atibu rabbahu fika lho niki kula maca kok nak kurang marem tak seksine ya amang tak kon maca yu'atibu rabbahu fika qultu wa yarfa'u sautahu ala rabbi ning ngarepe pangeran ya wani apa ngono gamane cara Jawa qala inna wa qad arafa lahu khiddata pangeran biasa nek ngomong ya rada keras ngene dadi pangeran wis biasa maklumi wa fi riwayatin innahu ya'rifu dzalika minhu Allah kenal banget kan ini jenis wong protes itu kenal banget terus nah ini terus mulai analisis ulama kalau lalu ulama lam yakun buka umusa hasadan ma'adallah fa innal hasad fi dzalikal alam manzu'an ahadil mu'minin fa kaifa biman istafahu wa ta'ala balkana asafan ala ma fatahu minal ajri alladhi yatarattab fil ini kan analisis walhasil hakikatnya Nabi Musa buatan hasud tapi ya serapati siap kalah wae dan itu ya normal wae wong manusa semoga nak sampean pas siap kalah mbek kula nggih saged maos Bukhari saged maos Fathul Bari misalnya kepeksa ya eling salah ya aja eling bener tapi sampean kok nantang Qur'ane nak salah ditulis itu nak bener ditulis 10 mulane kalau nak salah ya kira-kira jadi 9 lah mergi 10 dikurangi pinten setunggal tapi buatan penting lah yang penting niki kula cerita kalau seneng buatan krono ngerasa paling bener buatan sakedara akan kersane Habibidin para habaib para kiai kalau posisi makmur diminta kalau suwun niki nambahaken mahabbah kita dengan Rasulullah SAW apalagi tadi saya minta ijazah Habibidin karena dapat ijazah dari Habib Salim bin Umar bin Muhammad Asgaf ijazah dari Habib Abu Bakar Segaf tentang doa Khatmul Bukhari dan tadi doa yang luar biasa jadi saya pastikan bahwa kita seperti ini tuh barokahnya riwayat sahihah
andaikan kita ngikuti riwayat misalnya murtakibul kabirah itu kafir, orang melakukan dosa itu kafir, kayak apa umat Islam akan habis, karena semuanya yang pernah salah akan merasa kafir dan merasa repot. Itu baru kayak ahadisus syafa'ah, barokahnya ya pokoknya akhirnya semuanya punya harapan nanti ketemu Allah itu untuk syafaat. Barokah itu harapan mereka tetap jaga iman, jaga kebaikan-kebaikannya, enak menowo, semua itu bisa menghapus kesalahan. Jadi agama ini selalu datang bawa solusi. Oke, semua manusia kulubani adam khotoun, semua potensi salah. Al-insan makhluk khoto apa? Tapi Nabi ngasih solusinya. Wa atbi isayyatal hasanata tamhuha. Atau kalau di Quran innal hasanat uzibnas sayyi'at. Dan ini membantu kita, menguatkan kita.